وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وطوبى وصلاحا يا رب العالمين. اللهم عافنا في أبداننا وأسماعنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. Para bapak, para ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah kita aturaken kangge Gusti Allah. Lalu sholawat lan salam mugi saged senantiasa kita limpahaken kangge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kangge keluarga beliau, para sahabat, segenap tabi'in lan tabi'ut tabi'in. Mugi-mugi kita sedaya kelawan wasilah hamdalah lan sholawat saged dipun paringi Gusti Allah Subhanahu wa taala istiqomah kangge menjalankan kesayangan-kesayangan selama kita tasih wonten teng alam dunya menika. Lan mangke dipun paringi Gusti Allah syafaat nalikane kita sedaya sampun dipindahaken Gusti Allah wonten ing alam akhirat. Para bapak, para ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wedal menika kita badhe nglanjutaken waosan wonten ing kitab Al-Fiqhul Manhaji ala Madhabil Imam Syafi'i ingkang dipun tulis oleh 3 orang ulama Syria. Ingin menikah Syekh Mustafa Dib Al-Buha dan Syekh Mustafa Al-Kim, juga Syekh Ali As-Sarbaji rahimahumullahu ta'ala hafidhahumullahu ta'ala ajma'in wa mata'ana bituli a'marihim wa nafa'ana bi'ulumihim fid dharain. Masalah terakhir ingkang kita sareng-sareng bahas wonten ing pertemuan saderenge adalah tentang sebab-sebab diwajibkannya seseorang untuk mandi besar utawi mandi junub. Yang pertama yang kemarin sudah sama-sama kita pelajari inggih menika al-jinabah, kondisi nalikane kita niku junub. Lah junub niki diperoleh oleh seseorang karena dia mengalami salah satu dari 2 sebab. Inggih menika piyambake mengalami nuzulul mani, mengeluarkan air mani. Kemudian yang kedua al-jima'u walau min ghairi nuzulil mani, melakukan persetubuhan, melakukan hubungan badan antara laki-laki dan perempuan meskipun piyambake boten ngedalaken air mani. Kangge tiyang kalih menika ingkang ngedalaken air mani atau setelah selesai melakukan hubungan badan, maka mereka terkena status junub yang dengannya tidak diperbolehkan bagi mereka untuk melakukan sholat, baik sholat fardu utawi sholat sunnah. Mereka juga tidak boleh al-mukthu fil masjid, berdiam diri
wonten ing daleme masjid. Sebagaimana tiang-tiang menika boten diperbolehkan untuk melakukan at-tawafu haulal Ka'bah, mengelilingi Ka'bah dalam rangka melakukan tawaf. Baik tawafnya itu tawaf wajib utawi tawaf niku tawaf sunnah. Selain ketiga perkara tersebut, tiang-tiang ingkang dalam keadaan junub nembe mawon mengeluarkan air mani utawi habis melakukan hubungan badan, maka mereka juga tidak diperbolehkan untuk qiraatul Quran, boten angsal maos Al-Quran, wa masul mushafi wa hamluhu, nggih boten diperbolehkan untuk menyentuh dan membawa mushaf Al-Quran. Nek tiyang dalam keadaan junub lalu piyambake pengen melakukan kelima perkara menika, maka piyambake diwajibkan terlebih dahulu untuk melakukan mandi wajib, mandi besar, mandi jinabah. Niki perkawis ingkang sampun kula lan panjenengan sami sareng-sareng waos wonten ing kesempatan sakderenge. Saniki monggo sareng-sareng bapak-bapak ibu-ibu maos lan mempelajari penyebab kedua seseorang itu mangke diwajibkan untuk mandi jinabah. Dan mriki piyambake menyebutkan penyebab yang kedua seseorang itu diwajibkan untuk mandi junub adalah al-haidu utawi haid. Berarti niki pembahasan ingkang lebih terkait dengan dunia ibu-ibu. Meskipun bapak-bapak nggih diwajibaken untuk mengetahui tentang masalah haid menika. Amargi napa ngeten bapak-bapak ibu-ibu, nalikane bapak-bapak niku memiliki pengetahuan tentang masalah haid, maka ketika ibu-ibu menika memiliki pertanyaan utawi anggadai masalah tentang urusan haid, maka orang pertama yang akan menjadi referensi, yang akan menjadi rujukan kangge ibu-ibu adalah suaminya sendiri-sendiri. Amargi napa kadang ibu-ibu niku anggadai masalah pribadi ingkang boten saged diceritakaken tentang lintu kecuali suaminya sendiri. Bahkan badhe tanglet ten ustaz, badhe tanglet ten kiai, kadangkala niku isin, cah iki urusan pribadi kok mosok takok Pak Yai, gak enak kabeh. Maka piyambake anggadai rujukan sinten, garwane piyambak, suami sendiri. Jangan sampai nanti sepasang suami istri, tiang jaler boten ngertos, tiang istri nggih boten ngertos hukum-hukum yang terkait dengan haid, yang muncul adalah sikap yang kurang tepat. Contoh, misal kula nate dipun tangleti setunggal emas-emas, piyambake nembe mawon memiliki istri yang melahirkan. Setelah selesai masa nifasnya, pasangan suami istri ingkang nembe gadah bayi niku pengen kabeh. Stop. Nggih, stop sik gadah putra putri. Maka mereka melakukan kabeh. Atas saran salah satu anggota keluarga yang juga seorang bidan, maka mereka memutuskan untuk menggunakan IUD.
Nggih, singkatan IUD. Mangke tanglet ten Pak Roy kan sing langkung ngertos. IUD niku ditembakkan ke alat kelamin perempuan, lalu mangke berubah dados kaya huruf T ngoten nggih. Nah, seperti itu. Nah, qadarallahu wa ma syaa fa'al, ketika alat ini dimasukkan ke ngapunten nggih, farjinya si perempuan ini, ternyata si perempuan ini mengalami pendarahan. Oke, tapi amergi si istri boten ngertos darah yang keluar ini apakah haid utawi nifas, dan si laki-laki suaminya juga tidak tahu apakah darah yang keluar ini haid utawi nifas utawi darah yang lain, maka si perempuan ini ketika mengeluarkan darah ngedalaken getih menika langsung memutuskan untuk tidak menunaikan ibadah sholat. Soalnya nopo? Medal getih. Ngaten nggih? 1 minggu ditunggu ternyata darahnya masih keluar. 2 minggu ditunggu getih tasih medal. Niki tiyang istri mulai bingung. Soalnya nopo? Lawang biasanya aku iku haid mau 1 minggu, iki 2 minggu kok dereng mantun-mantun. Bahkan ketika itu si suaminya menceritakan cerita ten kula, sampai setunggal sasi bapak-bapak ibu-ibu getih niki boten mandeg, ngucur terus. Berarti si perempuan ini sudah 1 bulan boten sholat. Akhirnya karena dirasa kok boten normal, darah 1 bulan medal terus, konsultasi lagi kepada keluarganya si bidan itu yang tadi menyuntikkan alat kontrasepsi tersebut. Diparingi obat, alhamdulillah saged mengurangi keluarnya darah, tapi darah itu tetap ada. Sampai cerita niki, sampai ten kula nggih diceritakan oleh suaminya itu, istrinya sudah tidak melakukan sholat selama 1,5 bulan. Lah niki lah berbahaya. Terus bocah sakniki gak bahaya ta? Nggih bahaya. Kok wonten tiyang istri sampai boten melakukan sholat 1,5 bulan gara-gara piyambake ngedalaken getih lan boten saged mengidentifikasi mengenali nopo getih niki haid utawi saklintune. Ditanyakan kepada suaminya, yo boten ngertos. Pokoknya ngertine nek metu getih nggih boten sholat. Nah, niki pentinge bapak-bapak ibu-ibu sami-sami anggadhahi ilmu. Nggih, dados urusan haid menika mboten mawon urusane ibu-ibu, tapi nggih kudu diketahui ilmunya oleh bapak-bapak. Jenengan bapak-bapak niki nggih nek mboten ngertos urusan haid, lalu kemudian piyambake pengen melakukan hubungan badan dengan istrinya, karena tidak mengetahui hukum-hukum yang terkait dengan darah haid, wes bosone tiang blimbing, bosone tiang brondok digasak. Nggih, soalnya nopo? Wes to gak apa-apa, gak ono getahe gak apa-apa. Aku soalnya wis kebelet misale ngomong kaya ngono. Akhirnya terjadi hubungan tersebut. Nah, ini terjadi karena apa? Karena keduanya tidak mengetahui hukum-hukum yang terkait dengan masalah haid. Dados masalah haid niku mboten mawon urusane ibu-ibu, tapi bapak-bapak nggih kudu ngertos. Napa malih mangke bapak-bapak ibu-ibu nggih jenengan anggadhahi putri, punya anak perempuan. Pertama kali mengeluarkan haid, mengeluarkan darah, anak perempuan itu biasanya shock.
kawagete nemene po. Lah kok aku iso ngetokno getih iki teko ndi? Kadang-kadang kalau tidak diberi pemahaman yang baik oleh orang tuanya, maka bisa saja anak ini mengalami stres. Nggih, boten nate ujuk-ujuk mengeluarkan darah. Sekaligus mangke bapak-bapak, ibu-ibu anggadai kewajiban untuk memberitahukan kepada anak perempuan ini dirinya sudah mencapai usia balik. Ada beberapa kewajiban yang sekarang berada di atas punggung si anak perempuan ini. Contohnya nopo sing paling penting, nduk sakniki sampeyan wis wajib sholat. Biyen sadurunge sampeyan haid, sadurunge sampeyan balik, sholat iku gak wajib. Sampeyan ninggalno sholat ya kadangkala ibu jarno, kadangkala bapak gak nasihati, tapi saiki nah sampeyan iku wis balik, sholat iku wis dadi kewajibane sampeyan. Ning sampeyan gak sholat, urusane kok langsung barek Gusti Allah. Iki nomor setunggal. Nomor kali si bocah sing nembe haid menika, anak perempuan ini juga dikasih tahu sekarang kamu memiliki kewajiban untuk nutup aurat. Biyen sampeyan metu-metu gak nganggo jilbab, gak nutup aurat, kadangkala dijarno. Soalnya nopo? Nutup aurat dereng wajib. Sakniki sampeyan wis balik, kudu wajib untuk nutup aurat. Dan beberapa permasalahan lain ingkang mangke harusnya orang tua adalah pihak pertama yang memberitahukan tentang kewajiban-kewajiban dan larangan-larangan. Niki pentingnya kula lan panjenengan sami wabil khusus sebagai orang tua untuk mengetahui permasalahan haid menika. Para bapak, para ibu, jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Haid niku hakikate napa sih? Ten mriki dikatakan al haidu fi syar'i, haid menurut istilah syariat adalah damu jibillah ai khilqah wa tabi'ah, merupakan darah normal taktadihi attiba'us salimah, yang keluar karena faktor alamiah. Muncul secara normal pada seorang perempuan. Dados nalikane setunggal tiyang estri ngedalaken darah haid niku normal, alami. Nggih. Keluar ala sabilis sihhah, menunjukkan bahwasannya perempuan itu dalam kondisi sehat wal afiyat, baik-baik saja fi auqatin maklumah, dalam beberapa kesempatan dia bisa diketahui waktu keluar. Niki makna saking darah haid. Dados tiyang niku estri nih nalikane ngedalaken darah haid itu bukan merupakan sebuah penyakit, bukan merupakan sebuah kelainan, mboten, tapi niki normal. Justru kadangkala nek wonten ibu-ibu, nek wonten mbah-mbah atau anak putri yang tidak pernah mengeluarkan darah haid sama sekali, bisa dianggap itu menyalahi atau menyelisihi kodrat dia sebagai seorang wanita. Niki kaidah umume koyok loh, memang wonten tiyang estri sing boten ngedalaken darah haid sama sekali, nggih wonten bapak-bapak ibu-ibu. Kula gadah setunggal rencang tiyang Gresik niku estrine setelah melahirkan anak yang pertama tidak pernah haid sama sekali setelah itu.
Dan itu bisa berjalan sampai 1 tahun, tidak pernah haid sama sekali. Oke. Ini perkawis ingkang menyelisihi kaidah, menyelisihi hukum alam secara umum, sunnah kauniyah secara umum. Amargi napa? Perempuan itu dalam keadaan sehat, dalam keadaan normal, dia pasti mengeluarkan darah. Nah, ketika seseorang perempuan mengeluarkan darah haid, lalu kemudian dia suci, maka dia diwajibkan untuk mandi junub, untuk mandi besar. Dalile napa? Wonten setunggal ayat ing surat Al-Baqarah ayat 222 ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa yas'alunaka 'anil mahid. Dan mereka bertanya kepadamu hai Muhammad tentang darah haid. Qul huwa adza. Katakanlah bahwasanya darah haid itu adalah adza. Fa'tazilun nisa'a fil mahid, maka jauhilah perempuan itu ketika sedang datang masa haid. Artinya nopo? Mboten angsal dipun gauli. Wala taqrabuhunna hatta yathurna. Jangan dekat-dekat mereka, jangan gauli mereka sampai mereka suci. Fa idza tatahharna, kalau mereka sudah bersuci, lah temriki wonten kalih istilah bapak-bapak ibu-ibu nggih tentang masalah haid niku. Nomor setunggal suci, nomor kalih bersuci. Ketika perempuan itu suci, dia tidak boleh digauli terlebih dahulu sampai piyambake bersuci. Meskipun ibu-ibu niki mantun haid pun boten ngedalaken darah haid malih, bapak-bapake tasik dereng angsal cedak-cedak ibu. Sampai kapan? Sampai piyambake bersuci, sampai piyambake mandi jinabat terlebih dahulu. Meskipun sudah suci. Dados bapak-bapake dikengken sabar rumiyin, sabar sekedap mawon. Nggih, piro suwine sih perempuan itu mandi junub paling nggih gangsal menit. Sing penting seluruh anggota tubuhnya niku kena toyo, kena air mandi itu. Ketika sudah selesai, maka dia bisa melakukan tugasnya sebagai seorang istri. Niki dalil ingkang nomor 10. Dalil ingkang nomor kalih berasal saking hadise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nalikane piyambake ditanyai oleh salah satu sahabiah. Asmanipun Fatimah bintu Abi Hubaysh. Dados Fatimah niki tangleten Kanjeng Nabi tentang darah haid. Lalu dijawab oleh Nabi, fa idza aqbalatil haidatu fada'is shalah. Nek sampeyan lagi mengeluarkan darah haid, maka tinggalkanlah sholat. Ojo sholat. Nek misale darah haid niki medal seminggu, nggih berarti jenengan ibu-ibu boten angsal sholat seminggu. Wa idza adbarat, nalikane darah haid niki sampun boten wonten, sampun boten medal, maka apa yang harus dilakukan? Terus Kanjeng Nabi, faghsili ankiddan, maka mandilah, bersihkanlah sisa-sisanya itu, lalu mandilah, wasolli, lalu kemudian engkau boleh melakukan sholat. Niki dasar hukume kula lan panjenengan sami, wabil khusus ibu-ibu nggih, ketika suci dari haid wajib untuk mandi besar. Nggih. Kemudian temriku muncul satu pertanyaan. Niki mangke dados informasi mugi-mugi ingkang anggadhahi manfaat, wabil khusus kangge bapak-bapak ibu-ibu yang punya anak perempuan. Kapan
perempuan itu pertama kali mengalami darah haid, mengeluarkan darah haid niku usia pinten? Ten mriki dikatakan sinul bulughi, usia perempuan itu balik, atau wa yuqsadu bihi as-sinnul lati idza balaghal insan. Yang dimaksud dengan usia balik di sini adalah usia di mana piyambake nalikane mencapai usia itu asbaha ahlan litawajjuhil khitab. Piyambake itu terus kemudian nanti kena khitab. Khitab niku napa? Khitab niku adalah sebuah perkataan atau firman yang nanti piyambake niku kena bitakali fisyariyah, kena beban-beban untuk menjalankan hukum-hukum syariat. Dados ketika seorang laki-laki atau perempuan mencapai usia balik, maka pada saat itu piyambake terkena beban untuk menjalankan syariat Islam. Mulai saking sholat, puasa, haji, dan berbagai macam hukum syariat yang lain. Wa yu'raful bulughu bi umurin. Tiang balik niku diketahui dengan beberapa ciri-ciri. Nomor setunggal al-awwalu al-ihtilamu bi khurujil mani. Ketika dia mimpi basah lalu mengeluarkan air mani. Binisbati lidzakari wal untha, niki bisa berlaku bagi kaum laki-laki maupun kaum perempuan. Meskipun yang lazim terjadi biasanya pada kaum laki-laki. Piyambake mimpi basah, mimpi yang membuat dia kemudian mengeluarkan air mani. Ternyata ini tidak hanya berlaku bagi kaum laki-laki, tapi juga berlaku bagi kaum perempuan. Niki nomor setunggal. Ingkang nomor kalih, usia balik niku bisa diketahui dengan apa? Ru'yatu damil haidi bin nisbati lil untha. Ketika seorang perempuan melihat keluarnya darah haid dari farjinya dia, dari kemaluannya dia. Lalu di sini dikatakan kapan pertama kali itu mungkin terjadi? Piyambake mengatakan wal waqtul ladzi yumkinu an yahsula fihi al-ihtilaf. Dan waktu pertama yang mungkin bisa saja terjadi mimpi basah. Awil haidu fayakunu kotahaqqaqal bulughu, yang dengan salah satu dari keduanya seseorang itu dianggap balik adalah istikmalu tis'isinina qamariyah. Ketika seseorang itu mencapai usia 9 tahun hitungan kalender Hijriyah. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, ada kemungkinan seorang anak laki-laki atau perempuan bisa mengalami usia balik dengan mengalami mimpi basah atau keluar darah haid pertama kali itu di usia 9 tahun. Wonten kemungkinan. Bisa mundur tapi mboten saged maju. Dados kadangkala wonten bocah wedok bapak-bapak ibu-ibu nggih usia 9 tahun piyambake sampun mengeluarkan darah haid. Kalau sudah mengeluarkan darah haid di usia 9 tahun hitungan kalender Hijriyah, maka bocah niki sampun dianggap balik. Niki kemungkinan
paling awal. Artinya nopo? Nek wonten bocah sebelum usia 9 tahun kok mengeluarkan darah, maka itu tidak bisa dianggap sebagai darah haid. Itu nanti masuknya ke dalam ranah istihadah. Nanti kita jelaskan tentang masalah istihadah ini. Kemungkinan anak ini mengalami luka yang membuat daerah kewanitaannya mengeluarkan darah. Contoh misalnya bocah cilik niku numpak sepeda, lalu jatuh tiba bapak-bapak. Lalu karena tidak sengaja mbah napane niku mbah setangi sepeda, mbah sedele niku menghantam daerah kewanitaan yang membuat itu mengeluarkan darah. Bisa saja seperti itu. Tapi saderenge 9 tahun bocah niku boten saged mengeluarkan darah haid. Tapi kalau sudah 9 tahun itu kemungkinan bisa. Kalender Hijriah nggih Bapak-bapak Ibu-ibu, boten kalender Masehi, boten Januari, Februari, Maret, April boten. Makanya jenengan nalikane nggak ada putra, terutama putri, niku kudu diketahui lahire Hijriah niku kapan. Tanggal pinten? Nggih. Nah, rata-rata tiyang niku mboten semerap. Wis pokoke ngertine tanggal 8 Januari tahun 2011. Tapi nek ditangleti tanggal Hijriah pinten? Wah, lali aku Mas. Justru niku sing penting. Soalnya nopo? Hal-hal yang terkait dengan usia haid, usia balik niku ditentukan oleh kalender Komariah, kalender Hijriah. Seperti itu. Jadi tidak mungkin anak usia di bawah 9 tahun mengeluarkan darah haid. Niku mboten mungkin. Tapi kalau sudah 9 tahun, napa malih bocah-bocah sakniki niku usia haite rata-rata muwajjah. Dulu di zaman saya tahun 90-an nalikane kula tasih MI niku ada anak mengeluarkan darah haid usia 12 tahun niku dianggap aneh. Zaman kula tahun 90-an niku dianggap aneh. Soalnya nopo? Rata-rata bocah zaman menika tahun 90-an itu baru mengeluarkan darah haid ketika sekolah SMP usia-usia 13, 14, 15. Makanya kula biyen gak ada rencang. Kelas 6 SD usia 12 tahun bocah niki sudah mengeluarkan darah haid. Maka anak ini jadi pemandangan yang aneh. Di saat teman-temannya semuanya sholat duhur, tinggal bocah niki tok gak sholat duhur. Ditakoki lha kok gak sholat, wis haid. Oh aneh. Tapi kangge bocah sakniki, bapak-bapak ibu-ibu, usia 11 10 tahun maksudnya 11 tahun sudah mengeluarkan darah haid niku pun biasa. Niku pun biasa. Amargi napa? Mungkin faktor lingkungan dan makanan. Mangke secara medisnya tanya Pak Royhan. Kenapa kok usia balik anak-anak sekarang itu semakin hari semakin maju? Jenengan nek nggadahi putra-putri sing tasih alit niku bisa mangke dilihat. Saya punya anak perempuan yang pertama itu haid di usia 11 tahun. Di usia 11 tahun ketika dia masih kelas pinten niku? Kelas 5 SD 5 MI. Kula kaget, loh kelas 5 kok wis ngetokno darah haid. Ternyata memang fenomenanya seperti itu. Anak-anak mengalami haid itu lebih maju daripada zaman kita. Tapi niki masalah bisa maju, bisa mundur. Tapi 9 tahun niki batas minimal seseorang itu bisa mengalami haid. Saderenge usia 9 tahun belum bisa mengeluarkan darah haid.
Mangke antar daerah niku mungkin bisa berbeda-beda. Ada yang tetap 13-14 tahun, wonten sing luwih cepet. Niki dipengaruhi oleh faktor lingkungan, faktor makanan, dan kondisi alam sekitar. Bisa lebih cepat, tapi sak cepet-cepete bocah niku mengalami masa balik, terutama perempuan dengan mengeluarkan darah haid niku usia 9 tahun. Niki nomor kali. Lalu nomor 3, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah ingkang dipun muliakan Allah. Tanda seseorang itu sudah balik adalah bistikmalil khamisata asyrata minal umur. Bistikmalil khamisata asyara minal umur. Ketika dia menggenapkan usianya 15 tahun. Bisininal qamariyah, dengan hitungan kalender hijriyah lagi. Maksudnya apa? Ten mriki dijelasaken idza lam yahsulil ihtilamu awil haidu, kalau dia tidak mengalami mimpi ataupun mengeluarkan darah haid. Dados mangke bapak-bapak ibu-ibu, ketika putra-putri jenengan usia 9 tahun misalkan putrine belum mengeluarkan darah haid, 10, 11, 12, 13, 14 kok dereng ngedalaken darah haid, maka ketika dia menginjak usia 15 tahun sudah dianggap balik meskipun belum mengeluarkan darah haid. Begitu pula kalau ada anak laki-laki umur 10, 11, 12, 13, 14 kok belum pernah mimpi basah atau belum pernah mengeluarkan air mani, maka masuk ke usia 15 tahun bocah niki sampun dianggap balik meskipun derek mengeluarkan air mani, belum pernah mimpi basah. Terus niku ketentuan yang ada di dalam mazhabnya para ulama Syafi'iyah. Usia 15 tahun jenengan langsung sanjangi bocah niku cung wabil khusus nduk sampeyan dina iki wis dianggap balik. Loh, tapi Bu, aku kan durung ngetokno darah haid. Gak popo. Amargi mergo sampeyan wis usiane 15 tahun meskipun durung ngetokno darah haid, sampeyan wis dianggap balik. Saiki dina iki sampeyan dikenehi beban kanggo nglaksanakno perintah-perintahe Gusti Allah Subhanahu wa taala lan dikenehi beban kanggo menjauhi ngadohi larangan-larangane agama Islam. Niki kedang jenengan sampai akan bar bocah niku ngerti dan merasa memiliki tanggung jawab. Kata-katae nek tiyang sepah niku mboten memberitahu, mboten nyanjani bocah-bocah tentang usia balik niki, tidak diberitahu hak dan kewajibannya apa, bocah-bocah niki cenderung menyepelekan urusan-urusan syariat. Nggih, makanya usianya kan balik tapi medal niku tasik biasa mawon mboten nutup aurat. Nggih, bocah pun usiane balik ninggalaken salat niku gowah. Soale napa? Tiyang sepahe mboten nyanjangi piyambake. Tidak memberitahu kewajiban-kewajiban yang harus dia lakukan apa. Mboten paringi pengertian larangan-larangan yang tidak boleh didekati niku napa mawon mboten nate. Balik yo balik wis sakarepe sampeyan. Justru niki kebalik kata bapak-bapak ibu-ibu. Tiyang sepah niku kualik-alik kadang-kadang.
Nggih, contoh misalnya bocah tasih alit umur-umur 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun niku nek bocah wedok nggih niku ketika keluar disuruh dipakein jilbab. Nggih, sakniki musime lak ngoten to. Bocah cilik umur 2 tahun pun jilbabi. 7 tahun Masya Allah nek mboten jilbaban metu dicowelok utawi digodak dipakei jilbab. Giliran usia balik mboten jilbaban dijarno terus. Niki wale-wale. Makanya kita sering melihat fenomena ketika anak kecil sama ibunya pergi ke satu tempat, bocah cilik jilbaban, ibuke mboten jilbaban. Mangke nek ibuke pun rada tuwa sekedhik, anake gedhe saiki gantian ibuke sing jilbaban, anake mboten jilbaban. Niki wale-wale niki. Nggih, niki kedah kula lan panjenengan sami pahami tentang kewajiban-kewajiban ketika seseorang itu mencapai usia balik. Nek mboten mangke aturan-aturan agama niki disepelekaken. Dianggap enteng urusan-urusan kaya ngeten menika sehingga terjadi pelalaian secara berjamaah oleh anak-anak muda, oleh para remaja. Jenengan sakniki tingali to. Sing salat teng masjid niki rata-rata tasih enem napa sampun sepat-sepat. Rata-rata orang tua. Sing enom-enom teng pundi pun boten jelas niki arahe teng pundi. Soale napa? Ngapunten nggih, saestu ngapunten niki tiyang sepahe boten nyanjang. Lek sampeyan iki lak duwe kewajiban salat, giliran sik cuwili gak salat digawakno pecut. Digodak nek mboten salat mboten ngaji. Giliran pun gedhe sing luwih wajib niki dijarno. Anggepane napa? Ah wis gedhe wis ngerti dereng tentu. Wong kadang ten sekolah nggih mboten diajar. Madrasah sekolah nomor setunggal niku justru tiyang sepahe. Sing kudu ngontrol. Jenengan bocah cilik ngeten iki bapak-bapak ibu-ibu mboten salat, jenengan mboten dosa. Saestu niki jenengan mboten dosa. Bocah-bocah niki mboten ngaji nalikane tasih cilik jenengan mboten dosa. Cuman kita ngajak mereka untuk sholat, untuk ngaji, berbiasa ngoten mawon. Besok pan gede wis gak usah dikongkon-kongkon malih. Tapi nalikane jenengan gadah putra-putri sampun usiane balik, lalu panjenengan membiarkan dijarno mawon, boten nate dinasehati, boten nate dielingake, maka tanggung jawab panjenengan luwih gede. Mangke jenengan pasti dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Mboten krana tasih alit-alit ngeten iki mboten. Justru ketika anak-anak itu sudah besar, sudah dewasa dan sudah mencapai usia balik, maka orang tua itu harusnya lebih cerewet lagi. Meskipun mungkin cara menyampaikannya tentu harus dengan yang baik-baik. Soalnya nopo bocah sakniki nek dikandani niku biasae bantah, biasae tambah ngeyel. Nopo malih bocah-bocah sakniki niku saiki-saiki diomeng, saiki-saiki diomeng, mangke ngomongi stres, butuh healing dan lain sebagainya. Mangke update status orang tuaku toksik. Niki jenengan boten ngertos istilah-istilah kaya ngeten iki. Toksik iku wis pokoke berbahaya, kaya racun, saiki-saiki diomeng, saiki-saiki diomeng, gak raksan aku nang omah. Kadang-kala kaya ngoten bocah sakniki. Nggih, maka meskipun jenengan kudune luwih cerewet, cuma dikemas dengan bahasa yang sae. Bahasa ingkang boten damel bocah niki ngrasa tertekan, ngrasa orang tuanya itu adalah sebuah racun toksik ngoten bahasane bocah-bocah sakniki. Niki saestu perkawis ingkang sangat penting meskipun tidak terkait dengan fikih nggih, secara langsung tapi niki kedah jenengan ketahui. Nggih, penyepelean terhadap masalah
masalah-masalah seperti ini bisa berakibat aturan-aturan agama itu nanti ditinggalkan sedikit demi sedikit, sedangkan orang tua merasa tidak bertanggung jawab. Mugi-mugi nopo ingkang disampaikan tentang masalah haid, wabil khusus tentang masalah usia balik niki memberikan sebuah pencerahan kangge kula lan panjenengan sami untuk lebih memperhatikan anak-anak kita. Apalagi di usia-usia balik, seringkali anak itu lebih dekat dengan temannya ketimbang dengan orang tuanya. Soalnya nopo benang omah dikongkoni ya. Giliran dia ketemu dengan teman-temannya, enak ngobrol ngalor ngidul nyambung terus. Ngoten nggih, main jam-jaman nggih mboten nate di nasihati, mboten nate diurui, mboten nate diomongi, enak suweneng. Makane sing kaya ngeten menika para bapak, para ibu, jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, hendaknya menjadi perhatian kita wabil khusus ketika anak-anak ini sudah berada dalam usia balik. Tanggung jawab kita sebagai orang tua lebih besar lagi. Nek boten mangke berlaku firman Gusti Allah wonten ing surat At-Taghabun, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Bocah-bocah niki, putra-putri niki naudzubillahi min dzalik mangke dados mungsuh kangge kita wonten ing pengadilane Gusti Allah. Amargi napa biyen Gusti Allah aku gak tau dikandhani kok ngomongi kaya ngeten, mungsuhan mangke wonten ing ati. Naudzubillahi tsumma naudzubillah. Mangke kita lanjut malih tentang urusan haid menika di pertemuan yang akan datang insyaallah taala. Makaten bapak-bapak ibu-ibu sekedap napa ingkang saged kita sampaikan wonten ing kesempatan menika, lebih-lebih tentang masalah usia balik niki dan tanggung jawab orang tua untuk tetap memberikan bimbingan dan nasihat kepada anak-anaknya. Mudah-mudahan kita sebagai orang tua menika bisa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hidayah dan taufik membimbing anak-anak kita semuanya. Makaten napa ingkang saged kita sampaikan wonten ing wekdal menika, kurang langkungipun jenengan pangapunten ingkang kathah. Isyae 13 menit lagi alhamdulillah pas. Insyaallah kita lanjut mangke wonten ing pertemuan selanjutnya. Monggo sareng-sareng kita tutup kelawan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.